Lub ntuj fab li no tej no puas muaj nceb li koj hais no? Muaj tshaj, pem dab no pem tej pem ne. Pob pem puas muaj? Ub, koj niam ib co tib no li puas yog? Muaj mas tias tej xyoob qho no los yeej muaj nceb li no. Los mas. No ntsia ntxias noj qab koj niam. Qab mas dab tawg no xwb os. Nceb noj qaib ntag puas yog? Tus no nyuam qhuav peb chim xwb. Tab tom ua ib lub txiv qos zoo nkauj tshaj. Ib tais dej cov tom ntej, muaj ib tug nyob tom no. Tom tshaj yom. Koj hais tib si nqa tsis tuaj rau li. Xyov li tiag, cov pas tais maj maj tuaj tsis nco qab nqa hnab nqa kawm tuaj li as. Mas dej no nqa mus xwb. Muab tsis rau ces tau nqa ntawm tes xwb los koj niam lauj. Nqa tes xwb, twb tsis nco qab nqa tsis tuaj ntim. Txhob nqa ces rov qab. Ub, tseem tshuav ne. Los ib ntsis nqa hnab tuaj ntim mas tuaj de. Mus nram liaj tso. Ib ntsis mas tuaj. Koj nyiam cov ntxim dav dav li no los koj nyiam cov ntxim ntxim qaum li no? Koj nyiam hom twg ne? Hom twg los kuv yeej nyiam tag nrho. Cov nws tsis tau nthuav li no yeej zoo nkauj, cov nws nthuav li no los yeej zoo nkauj. Lwm lam xwb. Cov loj no tab sis mas kheej lam nreem ci hob xwb hos. Peb cov txiv neej mas koj nyiam, peb mas nyiam cov loj loj li no nthuav vus qhav na. No mas noj mas noj tau tsaus dua na, lub no mas tsawg me me. Ntawm no, tab sis mas kuv tsis nyiam cov loj loj koj. Kuv nyiam cov me me xwb. Koj saib cov no, ib tug loj ib tug me me li. Yog, noj mas xyov cas qab yog, tsis noj tuaj tuaj li. Ub, koj txiv, tej ub no na, cas qhov nruab dab no ho me, tog nram no loj tog pem no loj, yuav cas no mas. No thiaj yog nceb mas, nceb mas loj ob tog, nruab nrab me koj ntsia yav no twb yam ne tib qhov nruab nrab no twb me thiab, ob tog loj. Ub, no nws nceb ntag. Nceb mas no qos mas thiaj li loj tsis tuaj. Ub, yog nceb no tsis tau kag. Qaib os, cov no mas qab tshaj koj niam. Nag no los tsawg tsawg zog twb tsis nco qab sib thab ces koj pem roob tsis muaj neeg ces pab ib zaug yom. Ub, tej hav thuv no lam cov nrig peb muaj neeg tuaj txiav taws lawm pom. Tsis muaj leej twg li os. Muaj cov nceb no tso. No mas thiaj tsis nyob ua koj khub tuaj de nceb os koj niam. Ub, cov nceb no peb nqa mus hau su mas ntshe cas ntxim qab heev. Koj niam, nej paub mas dawb no, mas nyob yom. Dawb mas. Ua qhov no kiag. Kiag no xwb. No xwb, haib tas tas yom. Yog mas. Tej nceb, tej no xis xis li, tej puas nqa, tsis nqa los lam nkauj, tsis nqa los nws nyob tsis noj ces kav liam koj thiab, seb koj puas noj, kuv ces tsis noj.